Цӕйут-ма, лӕппутӕ, нӕ зарӕгӕй, о, мӕн йӕ рухс ном ӕрымысӕм. Къоста. Кӕцы ирон зӕрдӕйӕн нӕу хӕстӕг ӕмӕ адджын нӕ Иры стырдӕр лӕг, нӕ адӕмы ахсджиагдӕр Хетӕгкаты Къостайы ном. Адӕмы сӕрвӕлтау йӕхимӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ стыр маст чи иста. Йӕ нӕртон ирон фӕндыры цагъдӕй ӕгас Ирыстоны чи райхъал кодта. Мӕгуыр ӕмӕ ӕдыхыл цы ирон ӕвзаг нымадтой, уый тыхджын ӕмӕ фидыцджынӕй чи равдыста. Къоста райгуырд ӕмӕ фӕцард Нары хъӕуы ӕрмӕст фараст азы онг. 11 азы йыл куы цыд, уӕд ӕй йӕ фыд Леуан аласта Лабӕмӕ ӕмӕ радта ахуыр кӕнынмӕ Стъараполы гимназмӕ. Куы йӕ фӕци каст 10 азы фӕстӕ, уӕд иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ бацыд Бетъырбухы нывкӕнынады академимӕ. Ирыстонмӕ ӕрыздӕхт ӕрмӕст 1885 азы, дыууын ӕхсӕзаздзыдӕй. Ӕмӕ дунейыл ӕрзилгӕйӕ, алы адӕмты фенгӕйӕ, йӕхи уарзон адӕмы куы рыййӕфта хъизӕмӕрттӕ кӕнгӕйӕ, уӕззау, зын ӕмӕ тыхст уавӕры, уӕд йӕ ӕнкъараг зӕрдӕ ӕрвдзӕвдау фӕци, ӕмӕ хӕххон домбай донау йӕ хъуыдытӕ, йӕ ӕнкъарӕнтӕ рарӕдывтой зӕрдӕйы дуӕрттӕ ӕмӕ сцырен ис йӕ хъомысджын уды арт. Ой, фӕкӕнат мӕ райгуырӕн хӕхтӕ. Сау фӕныкӕй уа куы фенин фӕлтау. Сӕй уа фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ. Иумӕ уӕ фезмӕлӕд искуы лӕгӕн. Къоста фыста йӕ ӕмбисонды ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ кодта нывгӕнӕджы куыст Дзӕуджыхъӕуы 1885 азӕй 1895 азмӕ. Цалынмӕ йӕ фыццаг хатт нӕ ахастой, уӕдмӕ. Йӕ царды уыцы азтӕ уыдысты ӕппӕтӕй ирддӕр дуг йӕ аивадон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайды. Йӕ хуыздӕр нывтӕ, пейзажтӕ, портреттӕ ӕмӕ кърандасӕй куыстытӕ скодта уӕд. Уӕд йӕ тӕккӕ цырены бацыд Къостайы куыст куыд хуызджын нывгӕнӕг, нывгӕнӕг-демократ, ӕхсӕнадон бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ искӕмӕн баххуыс кӕныны охыл арӕзт изӕрты фӕлгонцгӕнӕг. Равдыстыты йын цы хуызджын нывтӕ уыд, уыдон дзыллӕйы аивадон хуызы хъомыл кӕнынӕн уыдысты стыр ахъаз. Къоста равдыстмӕ фыццагдӕр цы уацмыс радта, уый уыд Сыгъдӕг Нинӕ. Ӕмӕ уӕд йӕ нывгӕнӕджы кад дӕрдтыл айхъуыст, ахызт Ирыстоны арӕнтӕй. Фӕлӕ Къоста канд гениалон поэт ӕмӕ курдиатджын нывгӕнӕг нӕ уыд. Уымӕй уӕлдай ма йын Хуыцауы цӕст бирӕтӕ бауарзта. Уый уыд иттӕг дзырдарӕхст раныхасы, ӕмбисонды декламатор. Йӕ рӕсугъд бӕзджын хъӕдабӕ хъӕлӕсӕй-иу цы рӕнхъытӕ бакаст, уыдон хӕццӕ кодтой алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы рӕбынтӕм. Тугъанты Махарбег ӕмбырд кодта ӕрмӕг Къостайы тыххӕй ӕмӕ афтӕ фыста: Лӕгӕй-лӕгмӕ йӕ хорз чи зыдта, ахӕмтӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй Къоста уыдис тынг хӕрзконд, асӕй рӕстӕмбис, нарӕгастӕу ӕмӕ фӕтӕнуӕхск. Диссаджы гуырвидауц, йӕ къахайст рог ӕмӕ сӕрибар. Йӕ хуымӕтӕг дарӕсы мидӕг домбайгуырд кӕй ис, уый бӕрӕг дардта. Цыд хӕрзаивӕй. Тарбын, морӕ цухъхъа, сау куырӕт, кӕнӕ та арӕхдӕр цъӕх цухъхъа ӕмӕ фӕлурс куырӕты. Кафты дӕр уымӕ бакӕсын диссаг уыд. Иттӕг хорз арӕхсыд европӕйаг кӕфтытӕм дӕр. Фӕлӕ уӕлдай ӕмбисонд уыд ирон кафты. Цӕргӕсау-иу тахт, кафӕг чызджы фӕдыл-иу иттӕг аивӕй ӕрсимдта, уыцы уӕнгрог ӕмӕ рӕсугъдӕй-иу ӕрзылд. Алцыдӕр йӕхи цӕстӕй чи федта, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ иу хатт Дзӕуджыхъӕуы Къоста ӕцӕг ӕвзыгъд ӕмӕ цӕхӕрцӕст лӕппу кӕй уыд, уый хъуыддагӕй равдыста. Йе мбӕлттӕй кӕимӕдӕр схӕснаг кодта, зӕгъгӕ, дам, цыппӕрвадӕй дугъгӕнӕг бӕхы баййафдзынӕн, йӕ рагъмӕ йын сгӕпп кӕндзынӕн ӕмӕ йын йӕ барӕджы саргъӕй зӕхмӕ ӕрисдзынӕн. Ӕмӕ цы загъта, уый ӕххӕстдӕр скодта, рамбылдта хӕснаг. Йе ахӕм диссаджы гуырд уыд Хетӕгкаты Леуаны фырт Къоста. Къоста уыди, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт Ирыстоны. Къоста, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт Ирыстоны, фӕлӕ Уӕрӕсейы лӕг уыди. Мӕ мах афтӕ зӕгъӕм, Къоста мах у, мах Хетӕгкатӕ уый раст нӕу. Уый уыди адӕмы лӕг. Къостайӕн йӕ мад куы амардис, йӕ мард, уӕд йӕ фыд ам нӕ уыди, Леуан. Мӕ ахӕм уынаффӕ рахастой, нырма гыццыл сывӕллон уыди, ӕмӕ йемӕ баныгӕной йӕ мадимӕ, зӕгъгӕ. Мод бацыди Чендзе Туайон. Мӕ хой бацыди ме систа, уырдыгӕй йӕм ахаста. Дзапарты чындз уыди. Фондзазонгӕй уыцы Чендзе Туайон чи уыди, Туайон йӕ фӕхъомыл кодта ме куыд ныййарӕг мад, афтӕ йӕ фӕдардта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон адӕмы гениалон поэтӕй уӕлдай сӕрыстырдӕр хъуамӕ уа Хетӕгкаты мыггаг. Ӕппӕты зынаргъдӕр та у Хетӕгкаты мыггагӕн сӕ фыдыуӕзӕг, Нарыхъӕу. Ирыстонӕн Къостайы чи балӕвар кодта, уыцы фӕрнӕйдзаг зӕхх Туалгом. Дзырдты бардуаг Къостайы зӕрдӕ судзгӕ зӕлтӕй кӕм ныззарын кодта. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, Дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй хъусын хъӕрзын. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлдзӕхӕй, уӕлдзӕхӕй, Кӕмдӕриддӕр дӕ тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын. Тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ кӕд искуы фӕндонӕй ӕууӕнкагӕй радтай рӕстӕнхъӕл дӕ бар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй. Дӕ искуы хӕддзуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Лӕгмӕ афтӕ фӕкӕсы, цыма ирон фӕндыры арф хъуыдыджын ӕмӕ ӕмбисонды аив рӕнхъытӕ Къоста йӕхи уды рӕбынтӕй нӕ иста, фӕлӕ йӕм сӕ уӕлӕрвтӕй Хуыцау цӕттӕйӕ ӕрвыста. Уыйау ӕнӕаипп ӕмӕ ӕрвон тӕмӕссаг тыхӕй хайджын сты йе ппӕт ӕмдзӕвгӕтӕ. Ирон фӕндыры алы дзырд дӕр у фӕлгонц, алы рӕнхъ дӕр ныв. Йӕ алы ныхас дӕр фестад базырджын ӕмӕ ӕмбисонд. Йӕ алы уацмыс сси адӕмон. Ирон цард, ирон удыхъӕд, ирон ӕгъдау нывыфтыд ӕрцыдысты бӕрзонд курдиаты хъомысӕй. Къостайы зарӕджы сдзырдта Иры зӕрдӕ ӕмӕ зарӕг тугау ахъардта адӕмы уӕнгты. Хорз фыййау пыхсы дӕр ары йӕ фосы фӕд. Рындзыл нӕ кӕны фынӕй. Фесӕфай, фесӕфай, уастӕн нӕ фӕсивӕд, иу бахъахъхъӕнӕг дӕ нӕй. Тар хъӕдмӕ бацыдтӕ, пыхсы ныдздзӕгъӕл дӕ, стонг фосау сонтдӕр, зыддӕр, иугӕйттӕй агурыс фароны хӕтӕлтӕ, стонг фосау сӕфыс ды дӕр. Эй, джиди, искуы нӕ фиййау куы разарид иу сау къӕдзӕхы сӕрӕй, хорз фосы дзугау нӕ иумӕ куы равзарид исчи йӕ фарны хъӕрӕй. Къоста йӕ удӕй цагъта арт ӕмӕ уыцы артӕй сыгъта хӕрам ӕмӕ фыдӕх, цагъарад ӕмӕ ӕфхӕрддзинад. Арӕзта адӕмӕн рӕстдзинады рухс галуан, лӕвӕрдта сын ныфс ӕмӕ амыдта нысанмӕ фӕндаг. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, 100 азы фӕстӕ дӕр йӕ хъомысджын сфӕлдыстад кӕйдӕрты стъӕлфын кӕны ӕмӕ йемӕ абон дӕр ма архайынц тох кӕнын, адӕмӕн ӕй рынчынхуыз ӕмӕ ӕгуыдзӕгӕй ӕвдисгӕйӕ. Фӕлӕ Къостайы ӕнӕмӕлгӕ сурӕт алы ирон лӕджы зӕрдӕйы дӕр лӕууы сыгъдӕг кувӕндонау, ӕмӕ уый та у цыфӕнды къухӕй конд цыртдзӕвӕнӕй дӕр бирӕ бӕрзонддӕр. Къоста у Иры ӕнӕмӕлӕт хӕрзгӕнӕг, ӕмӕ адӕм хъуамӕ уымӕн йӕ уӕлмӕрдмӕ цӕуой табу кӕнынмӕ, дзуары бынмӕ цӕуӕгау. Цомайты Хадзырӕт. Ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕн дӕр нӕ зындгонд сты ацы ӕмдзӕвгӕйы рӕнхъытӕ. Фӕлӕ цымӕ цавӕр хӕсыл афтӕ тынг тыхсы поэты зӕрдӕ? Ууыл хъуыды кӕнгӕйӕ, мах бамбардзыстӕм, цы арф мидис ӕмбӕхст ис Къостайы ныстуаны, уый. Къоста уыд ацы дунемӕ Хуыцауӕй ӕрвыст стыр ӕмӕ ахсджиаг хӕсӕвӕрдимӕ. Адӕмы зӕрдӕтӕм хъуамӕ бауагътаид рухс, хъуамӕ сын радтаид ныфс, уымӕн ӕмӕ уыцы заманы ирон адӕм цардысты тынг зын социалон ӕмӕ ӕрдзон уавӕрты. Ахӕм дуджы-иу кӕмфӕнды дӕр зӕхмӕ ӕрцыдысты адӕмӕн ӕххуысмӕ пехуымпартӕ, пророктӕ. Уыдон цырагъау сыгъдысты ӕмӕ рухс кодтой адӕмӕн сӕ фӕндаг. Уыдон-иу цӕттӕ уыдысты адӕмы сӕрвӕлтау сӕхимӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ стыр маст райсын. Ӕцӕгдӕр уыдис Къоста пехуымпар, уӕларвон зӕд уыди, ӕмӕ зӕды хуызӕн ирвӕзын кодта ӕмӕ бацамыдта фӕндаг йӕ адӕмӕн, кӕдӕм ӕй цӕуын хъӕуы, уый. Махӕн у фӕзминаг бӕгуыдӕр. Ӕз Къостайы хуызӕн нӕ зонын ирон лӕг уыйбӕрц кад ӕмӕ намыс, уыйбӕрц фӕллӕйттӕ, ахӕм ныстуан чи ныууагъта йӕ адӕмӕн. Ӕмӕ мах хъуамӕ ӕцӕгдӕр зӕды хуызӕн сисӕм бӕрзонд хӕрдмӕ, хъуамӕ нӕ хъӕбулӕн йӕ фыццаг къахдзӕфтӕй фӕстӕмӕ йӕ фынгыл, йӕ хӕринаг, йӕ нуӕзтимӕ, йӕ мады дзидзимӕ хъуамӕ уа Къостайӕн йӕ ирон фӕндыр, йе сфӕлдыстад, йӕ нывтӕ. Мне кажется, что творчество Коста именно потому так доходчиво, именно потому так глубоко проникает в душу народа, что оно писалось языком сердца, оно писалось языком, который был понятен каждому Астину в древности, хатиакским языком. Это язык символов, которые, минуя логические какие-то препоны, доходят до человека в виде образов. И мне кажется, что неприходящее значение его творчества, неприходящее значение его величия именно в том, что он пробудил в народе вот эти спящие, дремлющие струны. И снова заиграл фандыр, и снова зазвучала душа народа. Ирон адӕм нымӕцӕй цъус сты, фӕлӕ нӕ Къостайы руаджы базыдта дуне, ацы къаннӕг нацийӕн кӕй ис стыр ӕмӕ цӕхӕркалгӕ зӕрдӕ. Абайты Васо. Къоста йе мдзӕвгӕтӕ кӕуыл фыста, уыцы хабӕрттӕ абон дӕр тынг ахсджиаг сты. Афтӕ йын кӕс йе мдзӕвгӕтӕ, уӕд мӕнӕ цыма абоны царды тыххӕй фыста. Уӕдӕй нырмӕ цардӕй ницы аивта, мӕ афтӕ рауади мӕ сӕ Къоста уый тыххӕй ныффыста, ӕви афтӕ дард касти. Пророк ма иннӕ хабар та уый тыххӕй у, ӕмӕ ӕгас дунейы кӕм нӕ зонынц, цы бӕсте нӕ зонынц, мӕнӕ уацмыстӕ цы нӕ бӕсты тӕлмац кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм нӕй. Ӕмӕ уыдон куырыхон фыст куы нӕ уыдаиккой, уӕд сӕм афтӕ фӕсарӕнтӕй, дард фӕсарӕнтӕй сӕ хъус ӕрдардтаиккой. Ӕвӕццӕгӕн, зынтӕй. Фӕлӕ дзы ахӕм арф хъуыдытӕ ис, ахӕм дард цӕстӕнгас уыди, ахӕм дардмӕ уыдта, ӕмӕ сӕ абон дӕр ӕндӕр ӕвзӕгтӕм тӕлмац кӕнынц, адӕм сӕ сӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг исынц. Къоста уыди, ирон ӕгъдау чи хаста, рух чи хаста адӕмӕн. Ӕмӕ нӕ уыди ахӕм бон, цыма тыхсгӕ нӕ кодта цӕудзӕни нӕ ирон адӕмы. Ӕмӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд, нӕ кӕстӕртӕ базоной, цы и йе мдзӕвгӕтӕ ӕвӕрд, цы хӕссы, цы фӕнды зӕгъын. Ӕмӕ кӕд, ӕвӕццӕгӕн, йе ацы рӕстӕг ӕрхӕццӕ и, йе рдӕр бирӕ фӕсивӕд нӕ ирон ӕгъдау хӕссынц ӕмӕ кӕнынц ӕй, хъавынц бамбарын ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ куы райдайӕм ӕмбарын, Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ цы уыди уым, уӕд нӕ ирон ӕгъдау дӕр фидарӕй лӕудзӕн. Къостайы поэзи уыд ирон адӕмы трибунӕ. Сӕхи ӕмӕ сӕ царды тыххӕй сын рӕстдзинад кӕцӕй дзырдӕуыд, сӕ сагъӕстӕ ӕмӕ сӕ фӕндиӕгтӕ сын кӕцӕй ӕргом чындӕуыд, зонд ӕмӕ сын хӕрзӕгъдау кӕцӕй амындӕуыд, ахӕм трибунӕ. Ирон фӕндырӕй Къоста бындур ӕрӕвӕрдта ирон литературӕйӕн. Сӕ фынӕйӕ райхъал кодта национ ӕнкъарӕнтӕ, национ хиӕмбарынад, бауагъта ныфс адӕмы уӕнгты ӕмӕ сын бафӕдзӕхста: ӕфсымӕртау кӕрӕдзи уарзут. Ӕмӕ йӕ куыд нӕй схонӕн ӕцӕг Хуыцауӕй ӕрвыст ирон адӕмӕн пророк пехуымпар. Къоста адӕмӕн сси ӕцӕг пехуымпар, фӕтӕг ӕмӕ сӕрхъуызой. Фӕрныг у ахӕм поэт кӕмӕн ис, ӕмӕ йын аргъ кӕнын чи зоны, уыцы адӕм. Джыккайты Шамил. Бӕрзонд кӕмӕй хӕссынц сӕ урс сӕртӕ, нӕртон зарӕг ӕдзух кӕуыл зарынц. Мӕ бӕрзонд хӕхтыл ӕхсӕрдзӕнтӕ сӕхъис фӕндыртӕй кӕуыл цӕгъдынц, ой, ай мӕлӕт дын ма уа нӕхи Къоста.